Ta asina ku pa mas o menos kuater i sinkuenta sentral ta wòrdu notifiká di un aksidente basta serio ku mester a tuma lugá na e rotonda di Bushiri. Ta asina ku e promé informe ta duna di konosé ku un outo lo mester a dal den e rotonda. No ta konosí e situashon di e víktima. Ta despachá patruya na e sitio di biaha, tambe komo personal di ambulans i na unda ku na yegada di e promé patruya ta bin topa ku un Nissan modelo Tiida kolor kòrá, numerá A 79008 i e shòfèr den e outo no tabata reakshoná. A pidi material wagen di brandweer pa bini e sitio mirando ku e shòfèr tabata pegá i na unda personal di brandweer ta saka e víktima for di e outo i na unda e paramedikonan ta brind'é asistensia pero lamentablemente no por hasi nada mas pa e víktima. Na e sitio tambe ta presentá spesialista di tráfiko, tambe polis forensiko i dòkter forensiko señora Voskuil. Señora Voskuil ta konstatá morto di e chauffeur cu ta yama tawata yama Jonathan Isaac Velasquez Campos, naci dia 2 di augustus 1976 na Venezuela, e tawata tin 48 aña. Mane boso por wak, boso por wak Departamento di Slachtofferhulp kinan tambe polis specialista den trafico haciendo tur nan investigacion pa asina por saca afo exactamente mane semper kico lo por a pasa. Pues esaki ta e prome informenan cu nos tin. Mane boso por wak ta e auto su so cu su so accidenta ariba e rotonde.